ZNTV pan hong muak ing. Kei ka min Lia Cing Sian Lim Cing Cing hi. Tuni Do takha March ni 6, 2020, Sintawp ni nitak tangkona kong neih ding thulu teng: Daylight Saving Time kilaih ding phawksak kikna, ZCDC vai zaksakna, nasep kisamte ading nasep kisiau thei, USA Census 2020 le Zomite maban, Tedim Tonzang MP Cup tuk peng kidemna nuamtak kizo, Tedim le Tonzang ah tui haksat kipanta, tukum 2020 Tonzang sipin budget, Zomi Zun pawl in Zogam ah a gukveina huhna piakhia, Lamzang khua ah kum 100 cin pawi kikham ding, Khampat Mualsuang kumpi in phuksak, coronavirus hangin Kawlpi ah lengna tawmtuam, Mizoram in India kumpi tungah gamgi vai ngetna bawl, Mizo le Zomi kizopna maban kizom to zel, Kawl galkapten pawi bawl lo ding, Putin le Nantal kimu kik, North Korea in thautang thak khat sim kik, Turkey drone in Syria galkap 19 that, Israel gam kitelpi ah PM Benjamin Netanyahu in gualzawhna ngah, Malaysia Prime Minister thak in kiciamna nei ta, Nashville khuapi huihpi in nawk mi 22 si, Brazil gamah guah tam lua in mi 18 si, 40 mangthang, Iran kumpi in thongkia mi 54,000 khahkhia, Zomite in Australia te huh, Naga mipi in India galkapte hawlkhia, tulai leitung kimawlna thuthakte tangkona, tulai leitung tumging lam khuadakna, Pu Thang Bawi lukhunelkai ngah thak lungdampihna, Pu Pau Khan Thang hong nusiat dahpihna, Pu Reverend Dr. Sian Za Lal, Zogam Lalpu hong nusiat dahpihna le mopawi lungdampihna cih teng tangkona hong nei ning. US gam Zomite sung thuthang. Daylight Saving Time kilaih ding theihsakna. US gam sungah nisau hun le nitom hun tawh kituakin kum khat in Daylight Saving Time nih vei ta kilaih hi. Tu-in nisau hun hong kipan ta ahih manin hong tung ding March ni 8, 2020, Sunday ni zingsang nai 2 hunin nai 1 manlang zaw ta ding cih US gam sungah om Zomi a kuamah peuh i kitheisak hi. Tu tunga a kilaih i nai pen November ni 1, 2020, Sunday ni ciangah a kizang suak ding ahi hi. Zomi Community Development Center, ZCDC vai zaksakna. Zomi tampi tenna Kalaymyo uam sungah ZYA phualpi vaihawmna tawh ZCDC ading leitang ekah 10, bek khat Kawlgam sum teng khat bek 3,000 ngahkhiat zawh nading hanciamna ah US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei ta in sum zong kipiapia ta hi. US dollar 100 a piate leitang bek khat le a lang, a sumin teng khat le lang a piakhia in kiciamteh ding hi. Piakkhiatna khempeuh khang khat sung a mangkik ngei nawn lo dingin a piate min le piakkhiat zah mualsuang tawh hoihtakin kiciamteh ding ahi hi. US gam sung pan a piakhia ding peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone Viber number 7162285071, Facebook Sawm Lian Zam Nunau Lak tawh thu kiza in kipia thei ta ding hi. Tu-in zong pawlkhat in kipia ziahziah ta hi. Sum ngahnate a hun zu-in ZNTV Facebook page le Zomite social media group tuamtuamte ah hong kisuaksak toto ding hi. ZCDC pen Zomite adingin neih loh a phamawh i kisap mahmah khat ahih manin USA gam sunga Zomi a kuamah peuh in mah a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Tulsa khua sungah om nasep kisam i om leh tulaitak nasep a kilakna pawlkhat IC bus ah zakap le welder nai tha dollar 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang, Monday pan Thursday ciang khat veivei, Friday ni OT om. IC bus ah assembly nai tha dollar 13 le pia 25, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang, Monday pan Thursday ciang khat veivei, Friday ni OT om. Whirlpool Company nasep hun first shift zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nai tha dollar 13 le pia 50, second shift nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3, nai tha dollar 14. Theihbeh ding khat ah sunlam first shift pen a ut tamzaw ahih manin tawmkhat ngak kul. Nasep nite Monday pan Thursday ciang khat veivei, Friday ni OT om. Nasep siauh dan ding a munah siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma 74146, Monday pan Friday zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote ading Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. USA Census 2020 le Zomite maban. Thupuak Pu Khawm Pau, Chairman, ZIUSA Census Committee. Kum 10 ah khatvei ta USA kumpi in a neih det mi kisimna census pen April kha pan kipanin minkhum nading form inn kima hong kikhak ta ding hi. Hih minkhumna form sung a thupi pen ahi i minam min Zomi ci-in khum ciat ding hi hang cih kong zawn uh hi. Hih tawh kisai-in theihnop dotnop a om leh ZIUSA Census Committee Chairman Pu Khawm Pau, 270-217-9593 tungah ahi zong committee member khatpeuh tungah kidong thei hi. Zogam thuthang. Thupuak Pu Thang Bawi. Tedim Tonzang MP Cup tukpeng kidemna nuamtak kizo. Zogam ah Zomi tukpeng siam kibehlap zawh nading le kimawlna lamah i minam tawisan zawh nading ngimna tawh Tedim Tonzang MP Cup tukpeng kidemna pen Zogam khua tuamtuam panin team 23te a beisa February 18 ni panin Tedim khuapi sunga om Kamhau tualpi ah nasiatakin kidemna om a, March kha ni 3, 2020 ni-in thunawngkai om loin nuamtakin kizo siangta cih thu kiza hi. Tutung MP Cup ah semi kah teng ahih leh Anlang FC, Mualbem FC, Sakollam FC le Guasing FC te hi-in final ah Anlang FC le Mualbem FC te kidem in Anlang FC in goal 2 goal 1 tawh zo in champion hong ngah uh hi. Tutung MP Cup ah gualzawhna ngahte pahtawina tuamtuam zong kipia hi. Champion te trophy, medal le sumtang teng 10 hi-in Anlang FC in hong ngah uh hi. First runner up pen Mualbem FC in ngah in medal le pahtawina sumtang teng 7 ngah uh hi. Second runner up pen Sakollam FC in ngah in medal le pahtawina sumtang teng 5 cih bangin ngah ciat uh hi. Anlangte pen a sepna khat peuhpeuh vuah hanciamin kithutuak ngiat uh ahih manin a tuntunna gam kidemna khat peuhpeuh ah lawhcingna ngah den uh a, Malaysia gamah kumsima a kibawl den Zomi Cup ah zong champion a ngah mun pen khua khat zong ahi hi. A khuazang bup un minam it in kithutuak mahmah uh ahih manin 2015 kitel lai-in ZCD gualzawh nading lunggulhna tawh Sialgolpi go in ZCD gualzawhna pawi a kham masa pen khat in zong a minthang khua khat ahi hi. Tedim le Tonzang ah tui haksat kipan ta. Zogam ah phalbi hong bei in khuakhal hong kipan ta ahih manin Tedim le Tonzang ah tui haksat kipan ta hi. Tedim ten Zalui ah puan sawpsuk uh a, Tonzang ten Nakzang ah sawpsuk uh hi. February 19 ni Aung San Suu Kyi Tonzang a pai lai-in Tonzang ten tui ngen uh a, ngah pah uh hi. Tu-in survey kipan pah ziahziah cih thu kiza hi. February 11 ni-in Pu Henry Van Thio in a nihveina Pu Cin Sian Thang inn ah a veh. A pai lai-in zong Zomi MP teng in Tedim tui nek ding vaingetna nei uh a, ngah dingin lametna lianpi kinei hi. Tu tadih bel Tedim Tonzang ah nek tawm ding tui pen a tawi zo lo ten a lei ngiatngiat dinmun kihi lai phot hi. Tukum 2020 Tonzang sipin budget. 2019 pan 2020 sumkum a kipanin Chin State bup sipin municipal budget a kikim dimdiamin kihawm ahih manin kum dang sangin na tam kisem zo zaw ta ding cih thu kiza hi. Tukum sung Tonzang khantoh nading sipin budget tawh a kisemkhia dingte laka teng 100 nuai budget kia pen a nuai a teng ahi hi. Khatna, lampi nambat 4na Cinhen lampi concrete kiphah ding, a sem ding sipin zum, budget teng 21. Nihna, Khuavong Zolaisang pan Sipin lampi lianpi dong lamkek ding, a sem ding sipin zum, budget teng 13. Thumna, lampi nambat 2na Zogam Hotel sak culvert bawl ding, a sem ding sipin zum, budget teng 47,000. Lina, lampi nambat 2na Phungciang ding, a sem ding sipin zum, budget teng 38. Ngana, tuipo tuikuang thum puah ding, a sem ding sipin zung budget teng 50. Gukna, lampi nambat lina phung ciang ding, a sem ding sipin zung budget teng 99. Sagihna, Buchoh lamlianpi pan Ayong U lampi dong concrete phah ding, a sem ding Solomon Company budget teng 40. Giatna, khuathak lampi kek ding, a sem ding Khualai Company budget teng 99. Kuana, Zogam Hotel gei hawk guam bawl ding, a sem ding SMC Siansiam Company budget teng 78. 10na, Hau Cin Khup lampi le Ayong U lampi kituahna ah phung ciang ding, a sem ding Zokuam Zel Company budget teng 73. Teng 100 le teng 1000 kikal budget tawh kisem dingte. Khatna, Khuailam lampi concrete phah ding, phung zong ciang ding, a sem ding Khualai Company budget teng 410. Nihna, lam nambat nihna concrete phah ding, a sem ding Shwe Cherry Company budget teng 299. Thumna, AD Zumlui pan Buchoh lamlianpi dongah concrete phah ding, Meiset mual kahna lampi concrete phah ding, a sem ding Group Rana Engineering budget teng 363. Lina, Hau Cin Khup lampi concrete phah ding, a sem ding Tonzang Royal Family Company budget teng 598. Ngana, khuakim kuatna lampi tungnung concrete phah ding, a sem ding JVR budget teng 513. Gukna, Vialnang lampi concrete phah ding, a sem ding Ancient Brother Company budget teng 641. Sagihna, khuathak lampi suang phah ding, a sem ding Khualai Company budget teng 342. Giatna, khuakim kuatna New Pala lampi tungnung hawk guam bawl ding, a sem ding Andram John budget teng 296. Kuana, lam nambat nihna Zogam Hotel sakah phung ciang ding, a sem ding Brilliant Trinity Company budget teng 285. 10na, Buchoh lamlianpi le Ayong U lampi kikal lei sek kah lei bawl ding, a sem ding Zokuam Zel Company budget teng 104. 11na, tuinak thak ding tai 20 survey bawl ding, a sem ding Neighborhood budget teng 570. 12na, lam nambat lina pan Buchoh lamlianpi le Khuailam lampi dong hawk guam bawl ding, a sem ding Zokuam Zel Company budget teng 133. 13na, Buchoh lamlianpi pan Sipian lamlianpi dong hawk guam bawl ding, a sem ding Zualim budget teng 251. 14na, khuakim kuatna New Patlan lampi tungnunga phung ciang ding, a sem ding Sipin Zum budget teng 366 cih bangin nasiatakin sepkhiat ding geelna kinei cih thu kiza hi. Zomi Zun Pawl in Zogamah a gukveina huhna piakhia. US gam bulphuh Zomi phatuam ngai pawlkhat kipawlkhopna Zomi Zun Pawl ZZP kipawlna panin a beisa February 22, 2020 ni-in Tedim khuapi uk Thuklai khua ah tan 10 sangpi ah a sem sia le siamahte omna quarter a zat ding daileng buk thak liklek a pengkop khat piakkhiatna nei cih thu kiza hi. Hih daileng buk bawlna sum bei pen Kawl sum 792,000 kim bei in a kibawl hi a, a kipiakhia teng banah Thuklai khuamiten zong Kawl sum 30,000 le sikang dal 5 tawh kihel beh uh hi. Zomi Zun Pawl in hih bangin a sep theih nadingun vai khempeuh Thuklai hausapa Siapi Lam Za Khai, Township Officer retire le khuami khempeuh in na panpih uh hi. Thuklai khua pen Tedim khua pan tai 30 kim kigamla in sea level pan pi 5430 sanga AD 1720 kumin a kisat khua khat ahi hi. Zogam ah khua kisat masa mahmah khat hi a, kum 300 bang a upa hi ta hi. Tulaitak ahih leh kumpi inn tawh kigawm in inn 150 pha a, pasal 227 le numei 269 a kigawm 496 a phak laitak ahi hi. Zolai sang pen a beisa July kha 16, 1929 kumin ngah uh a, private middle school pen May kha ni 1, 1945 kumin ngah uh hi. Tan 10 sang pen June kha ni 1, 1947 in ngah uh a, 2019 pan 2020 laisim kumah sang naupang 110 le sia siamah 18 tawh mapang khawm thei uh hi. Thuklai panin Zogam le Zomite'n i angtangpih mahmah mipil Dr. Vum Khaw Hau, Ambassador, Medical Doctor 12 le lukhunel kai ngahsa vekpi 320 val phata ci. A beisa 2012 kumin sayin a bawlna panun kitheikhia hi. Hih ci bangin Zomi le Zogam a zun a puah zo tawntung dingin Zomi zun pawl kipawlna i biak Pasian in hong phungvuh semsem ta hen. Lamzang khua ah kum 100 cin pawi kikham ding. Zogam Tedim gamhuam Lamzang khua ah Pu Dam Lian tungtawna lungdamna gospel thu hong tun zawh kum 100 cin Lamzang Christian Centenary Jubilee pen hong tung ding March ni 9 pan ni 15, 2020 sung tengin Lamzang khua ah thupi le nopci takin kibawl ding cih thu kiza hi. Hih hun sunga i Zomi sunga music band masa ahi Lengtong Music Band teng lak pan hong nuntakpih laite ahi Lengtong Kam Khen, Lengtong Pau Thawn, Lengtong Go Hau le a dang lasiam pawlkhat zong hong kihel ding uh a, March ni 13 pan 15, 2020 kikal nitak simin Zomite sunga Pasian mizat mahmah Sia Do Khup makai in cialpi bawlna hun zong kinei ding ahih manin leitung mun tuamtuam panin Lamzang tate hih hun zang dingin kisakhol in ciah ziazia uh cih thu kiza hi. Lamzang khua pen Zomite suahtak nadinga ma a na pang ngei Pu Thual Zen pianna khua zong ahi hi. Khampat Mualsuang kumpi in phuksak. Khampat khuagei-ah a minthang mahmah Mawng kungpi gei-ah a kiphut Mualsuangte phuk kik dingin Sagaing kumpi in thu pia ahih manin February 13 ni-in kiphuk cih thu kiza hi. Hih Mualsuangte ah Mizo lai, Kawl lai le Mang lai tawh Mawng kungpi tangthu kigelh hi. Hih Mualsuangte a tamzaw 2019 kum November 22 ni-a kiphut ahi hi. Tua Mualsuang phuh ni-in MP Pi Siami le Chin Affairs Minister Pu Lal Thawng Thang ten honna nei uh hi. Hih Mualsuang tawh kisai Khampat tengngana a om Kawlten deih loin mi 128 in suaikai in phuk dingin ngetna a neih uh ciangun a kiphuk ahi hi. Mizote tangthu ah hih Mawng kungpi pen AD 1200 lai pawlin i pu i paten a na suan uh ci-in gen uh hi. Mawng dawnin leitang a suk ciangin a kituah kik ding hi hang ci-in kiciamna zong nei uh hi. Tua Mawng kungpi a dawnin lei sun kik dingin kithawi zel takpi a, pawlkhat in a dawn na sattansak den uh hi. Mawng kung kemcing committee khat i sanggam Mizoten phuan uh a, kum simin Mawng kungpi pawi Bungpui Kut zong kibawl den hi. Mizoram kumpi in India kumpi tungtawnin Kawl kumpi kiangah hih Mawng kungpi hoihtak a kikep nadingin ngetna nei den uh hi. Mizoram panin zong hih Mawng kungpi en dingin kum simin mi tampipi pai den uh hi. Coronavirus hangin Kawlpi ah lengna tawmtuam. Sengam pana hong kipan leitung bup a linglawngsak coronavirus hangin Kawlpi nangawnah zin le leng tawmtuam mahmah cih thu kiza hi. A diakin gamdang mi khualzin tawmtuam mahmah ci hi. Kawlpi a om SK Hotel ah manager a sem Pu Thang Lian Sum in a genna ah Asia gam pan hong pai tawmtuam mahmah ei. Nidang in Sen gam, Philippines gam, Malaysia gam, Indonesia gam le Singapore gamte pan hong pai tam mahmah hi ven. Tun kiam cihtakin kiam ta. Sen gam bang mi nga lakah li kiam hi ta ci hi. SK Hotel a nasem khat in a genna ah tawmtuam mahmah ei, pawlkhat bangin booking hong bawlsa nangawn uh a gam uh pan pusuah khuan ngah loin hong pai nawn lo khawng zong om. Nidang in kha khat in gamdang mi 20 pan 30 bang a pha hileh tun nih le thum khawng bek pha ta ci-in a gen hi. Mizoram in India kumpi tungah gamgi vai ngetna bawl. Mizoram State le Assam State kikal gamgi vai India kumpi in a etphat nadingin Mizoram kumpi in ngetna nei hi. Mizoram Congress Party makai Pu Zodintluanga Ralte in Mizoram Hluttaw ah gamgi vai dotna February 24 ni-in a neihna ah Home Minister Pu Lalchamliana in nungkum December 15 ni-in India kumpi tungah lai kikhak khin hi ci-in dawng hi. Bairabi khuapi gei-a Zophai munteng Mizoram le Assam te a nei kituhin buai zel uh hi. A nunung pen 2018 kum March kha in nakpi takin buai ngei uh hi. Mizo siamsin kipawlna MZP in tawlngakna ding bukno khat a lam sawm laitakun Assam palikten thau tawh kapin Mizo siamsin tampi liam hi. Gamgi buaina pen 1995 kum pek pan a kipan hi a, kitelkuan ciangin buai thei hamtang uh hi. Mizo le Zomi kizolhna maban kizomto zel. A beisa March ni 5 pan ni 6 sungteng Mizoram ah pawi thupi pen khat ahi Chapchar Kut pen Aizawl khuapi ah nasiatakin bawl uh hi. Tua lai-ah a muak dingin Mizo Zaimi in zawmkhawm MZI in Zomi Music Uplift Society, ZOMUS ong zotna uh tawh kizui in Kawlgam panin Zomi palai mi nga va kihel thei uh ahi. Tua teng ahih leh khatna Sia Mang Tawng, Tedim ZOMUS Vice President, nihna Lia Kim Kim Saute, winner Myanmar Zomi Idol 2020, thumna Siamah Vung Suan, Director, Women of Indigenous Network, lina Tang Dal Muan, Phualva FM le lasiam Siamah Cing San cih teng lungkimhuai takin va kihel thei uh hi. Kawlgam thuthang, thupuak Pu Thang Bawi. Kawl galkapten pawi bawl lo ding. Tukum Kawl galkap ni pawi bawl loh dingin kingaihsun phot hi ci-in March ni 1 ni-in Kawl galkapten tangko khia uh hi. Kawlten minam galkap a neih zawh kum 75 cinna Diamond Jubilee March 27 ni-in thupi takin bawl dingin ngimna a neih uh himah leh coronavirus hangin tu tadih bawl loh dingin kigel phot ci uh hi. A zenzen in WHO in thu tangkona thak hong nei a, khuahun hong hoih zawk le bawl veve ding ci hi. Kawl galkap mang a sem ngei a dam laite zong sapsawm uh hi. WHO in coronavirus tawh kisai patauhhuai dinmun tungta hi ci-in January 30 ni-in tangko khia hi. Kawl kumpi in zong natna lauhuai khat hi ci-in February 28 ni-in tangko khia hi. Hucil le Nantal kimukik. 1990 kum khit Kawlgam tangthu ah a kidawk mahmah ahi Kawl Prime Minister lui Khin Nyunt le Kawl kumpi lui Thein Sein-te kimukik uh cih thu kiza hi. Kawl Buddhist thuhoih bawl kipawlna Burma Buddhist Merited Association, BBMA ten piakkhiatna pawipi khat ah a kimukik uh ahi hi. February 29 ni-in Yangon khuapi Dagon Township sunga Minkun phungzi sangah BBMA in 97 veina Buddhist Lai Siangtho bute piakkhiatna pawi a bawlna ah tukhawm hilhial in thu a kikupna uh social media ah hong suak ahih manin minthang vangvang hi. 2003 kum May kha 30 ni-in Kawl galkapten Depayin khua ah Aung San Suu Kyi that dektak uh hi. Tua khit ciangin Khin Nyunt Prime Minister in koih uh hi. 2004 kum October 18 ni-in Khin Nyunt man uh hi. Soe Win in laih a, a laih zawh a sawt loin si hi. Soe Win a sih khit ciangin Thein Sein in laih leuleu a, Kawl kumpi dongah zakhang to hi. Amau gel a kilem het lo dinga a ngaihsun pawlkhat om ahih manin hih danin kithuah hialhial in thu a kikupkhop lam uh a kimuh ciangin lamdang kisa mahmah hi. Tukum November kha ciangin gambup kiteelna om ding ahih manin kilunglut phadiak hi. Leitung thuthang, thupuak Pu Khawm Pau. North Korea in thautang thak sinkik ta. North Korea gamte in a gamla kapna thautang nih March kha ni 1 ni-in Japan tuipi sung lam ngatin sin uh hi ci-in South Korea gamte in genkhia uh hi. Tutunga pen 2020 kum a dingin a lot masak uh hi ci-in gen uh hi. Turkey drone in Syria galkap 19 that. Nungkal sungin Syria gam Idlib a om Turkey galkap phualpi Syria galkapten sim uh a, Turkey galkap 33 that uh hi. Turkey ten drone zangin phu la kik uh a, March kha ni 1, 2020 ni-in Syria galkap 19 that uh a, Syria galvanleng nih zong kapkhiatsak uh hi. Israel gam kiteelpi ah PM Benjamin Netanyahu in gualzawhna ngah. Kha 12 sungah a kibawl Israel election a thumveina March kha ni 1, 2020 ni-in PM Benjamin Netanyahu in Parliament tutna 120 lakah tutna 36, 37 tawh a tam pen tutna ngah hi. Tutungin party dang pawlbawl zo in tutna 61 a ngah zawh le government form zo dinga a term ngana PM semsuak ding hi. Malaysia Prime Minister thakin kiciamna nei ta. Malaysia Prime Minister Dr. Mahathir Mohamad kum 94 gin neih loin February 24 ni-in a khawlsan vat ciang Malaysia thukhun zui-in King in Prime Minister thak dingin kum 72 a pha Muhyiddin Yassin seh a, March kha ni 1, 2020 ni-in kiciamna nei-in March kha ni 2, 2020 ni-in Prime Minister nasep kipan ta hi. Prime Minister ka ap ding hi ci-in Prime Minister Mahathir in a kamciam Anwar Ibrahim in ngah lo mawk ahih manin Anwar tha a pia mipite lungkim het loin so ziahziah uh hi. Nashville khuapi huihpi in nawk, mi 22 si. US gam Zomi tampi a tenna khuapi khat ahi Nashville khuapi ah March kha ni 3, 2020 zingsang nai 1 pawl in tornado huihpi in nawk gawp a mi 25 si in 221 liam a mipi 40,000 bangin mei ngah lo uh hi. Huih nawk laitak a gei-a a om Pa Dal Sen in a genna ah mawtawte, meikhuamte puk gawp in inn tampi dengsia ci-in gen hi. Pasian hehpihna tawh hih huihpi nawkna mun pen Zomite tenna tawh tai 15 kim kigamlatna mun ahih manin Zomite hong sukha lo hi. Hih bang tuahsiatna hangin President Donald Trump in March ni 6, 2020 ni-in Nashville khuapi ka zin ding hi ci-in genkhia hi. Brazil gamah guah tam lua in mi 18 si, 40 mangthang. Brazil gam Sao Paulo State sungah March kha ni 3, 2020 ni-in guah tam luatna hangin men kicim a mi 18 si in 40 mangthang ci-in thuneite in genkhia uh hi. Misi phazah a kibehlap toto lai ding ci-in thuneite in genbeh uh hi. Iran kumpi in thongkia mi 54,000 khahkhia. Iran kumpite in coronavirus natna a launa hangun thongkia mi 54,000 March kha ni 3, 2020 ni-in khahkhia uh hi. Iran gamah March kha ni 3, 2020 ni ciang natna ngah mi 2,336 phata a misi 77 cingta ahih manin China zomah a tam pen sihna a thuakin kiciamteh hi. Zomite in Australia te huh. Thupuak Pu Thang Bawi. A beisa kha nih lai-a kipanin Australia gamah gamkangin supna baina tampi tak piang hi. Leitang eka million 46 val le inn 6,000 kim kangtum a mihing 34 sih lawh hi. Ganhing tampi tak zong si hi. Leitung mun tuamtuam panin huhna kipia ziahziah a tua lakah Zomite zong kihel hi. Zomi Innkuan Adelaide ZIA in February 22 ni-in huhna dollar 9,000 piakkhiatna nei cih thu kiza hi. Hih huhna sumte pen South Australia Bushfire Appeal te tungah a piak uh ahi hi. ZIA makai khat in a genna ah Australia gam in Zomite tungah hih zah taka a itna hong lak khin en zong amau hamsat laitak i hih zawh zah tawh i itna i lah ding hi ci-in gen hi. Tu laitak Adelaide khua kimah Zomi 300 val om ta a, a tamzaw in inn nei khin uh hi. Naga mipi in India galkapte hawlkhia. Thupuak Pu Thang Bawi. India galkap Assam Rifles ten Naga minam galkap khat a mat lam mipi in a zak ciangin delhhuan in tua India galkapte hawlkhia uh cih thu kiza hi. Manipur State Senapati District sunga thupiang ahi hi. Naga thautawi kipawlna lakah a golpen ahi NSCN-IM galkap khat Assam Rifles ten February 21 ni-in a matna pan buabuaina kipan ahi hi. Mipi in hih thu a zak ciangin Imphal le Dimapur kikal lamlianpi khaktan lian uh hi. Tua khit ciangin India galkap Assam Rifles ten Naga minam galkap a matpa uh a puakna mawtaw lam zuanin mipi in buluh sawm uh hi. India galkapte laulua in a mawtaw uh nusia in taimang uh hi. Tua a lungkim lo a gamtang Naga mipi a tamzaw numeite hi lai uh hi. Before 4, we are going to burn. This is what we have decided. This is what we have decided. Before 4, you have to release our men. Now it's 3 p.m. Before 4, we won't wait even a minute. We are going to burn. We are going to burn. Before 4, if you don't bring our men, we are going to burn the vehicle. So do something urgent. ꯄꯨꯡ 4ꯀꯤ ꯃꯩ ꯄꯥꯡꯒꯣꯡ ꯁꯨꯗꯤꯁꯅ ꯃꯤ ꯔꯨꯇꯤꯡꯉꯦ ꯒꯥꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯡ 4ꯀꯤ ꯃꯩ ꯄꯥꯡꯒꯣꯡ ꯁꯨꯗꯤꯁꯅ ꯔꯨꯇꯤꯡꯉꯦ ꯒꯥꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯡ 4ꯗ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ Tulai leitung kimawlna thuthakte tangkona, thupuak Pu En Lian Pau. Khatna, Summer Olympics 2020. Tukum Summer Olympics ading tawh kisai-in Japan gam in tu ciangah dollar 12.35 billion bei khinta uh hi. Hih zahtakin kiginkholhna a om hangin Olympics pen a hun kikhin ding maw, kiphiat cancel ding cih kigen thei nai lo hi ci-in March ni 3, 2020 ni-in Japan Olympic Minister Seiko Hashimoto in genkhia hi. A hang pen tulai-a leitung mun tuamtuamah a leng kawikawi natna gilo coronavirus hang ahi hi. Nihna, pasal tuk peng. UEFA Champion League Round of 16 Leg of 1 of 2 pen February 18, 19, February 25, 26, 2020 ni-in kiman phot hi. England gam pan club li tak kihel tei napi club thum Liverpool FC, Tottenham FC le Chelsea FC te a lel vive hi uh a, Man City FC in zo sam hi. Germany pan ahih leh club thum bek kihel in a vekun zo tek uh hi. Thumna, Premier League season 19-20. England gama league minthang khat ahi Premier League paito zelah February 29, 2020 ni-in Watford FC le Liverpool FC te kisui uh a, Watford FC in goal 3 goal bem tawh Liverpool FC zo giap uh hi. Hih season buppi ah Liverpool FC te a zo masa pen le amau bekin zo pan uh ahih manin minthang mahmah uh hi. Lina, FA Cup. England gama league minthang veve khat ahi FA Cup paito zelin round nga ah March kha ni 3, 2020 ni-in Chelsea FC le Liverpool FC te kisui uh a, Chelsea FC in goal 2 goal bem tawh Liverpool FC te zo uh hi. Tulai leitung tung ginglam khuadakna thupuak Pu Jacob Mungta. Khatna, KSCM a gukveina sangzawh lukhunelkai piakkhiatna nei. Reverend Tuan Khan Mung, Sia Tua Mung hanciamna tawh a phuhkhiat Kali School of Church Music, KSCM in a gukveina sangzawh lukhunelkai piakkhiatna pen a beisa February 15, 2020 Saturday ni-in Kalaymyo KSCM compound ah thupi takin kinei hi. Hih hun sungah hun bita a sin certificate in church music sang naupang mi nga kipia in, tua banah honorary certificate mi nga mah kipia hi. Honorary certificate pen pawlpite kisap hun siala choir le lapawl a phuak dente le Zomi sunga laphuak lasa zaw deuhte va kunin hong sanzawh uh leh a kipia ahi hi. Tutunga honorary certificate a kipia teng ahih leh khatna Hakha pan Pu Niang Ceu Ling, nihna Bualkhua pan Pu Son Piang, thumna Saikhuami Pu Zai Lei Thang, lina Tuimangmi Pu Dai Hang le ngana Pu Lengtong Pau No cihte ahi hi. Nihna, Limitless Fest om ding. USA gam sunga om Zomi musician pawlkhat hanciamna tawh hong patkhiat uh Limitless Fest pen a beisa 2018 kumin Bowling Green, Kentucky ah nasiatak kibawl khin a, tukum April 11, 2020 ni ciangin zong khatvei om kik ding cih thu kiza hi. Modern rock lasak siam Benjamin Lianpi in Zomi concert pawi tuamtuamte pan na ngahkhak ngei nai loh 100% concert experience taktak na ngah nop le April 11, 2020 Bowling Green a kibawl ding Limitless Fest ah hong pai un ci-in mipi zawn hi. Limitless Fest ah Zomi music band sagih val bang kihel dingin kician khinta hi. Thumna, Global Zomi Idol 2020 a ding kiginkholhna. Hong tung ding April 23 pan 25, 2020 hun sungin Lamka Public Ground ah kibawl ding Global Zomi Idol 2020 Season 2 ah mun tuamtuam panin Zomi lasiamte in va kidem ding uh hi. Global Zomi Idol 2020 ah kidem dingte teelkhiatna zong mun tuamtuam panin kibawlbawl ta a, India gam Manipur le Mizoram panin top 5 teelkhiatna a nei lai ding uh hi. Kawlgam pan a dem ding mi nga le US pan a dem ding mi nihte zong kigingkholsa in om khinta uh hi. Kawlgam Zomi Idol top 5 teng ahih leh Kim Kim Sote, Niang Lek Tamu, Vung Hoih Mandalay, Lian Nu Mandalay, Hung Pi Yangon cih teng le US pan top 2 te Lia San Boi Indianapolis pan le Lia Niang Siam Battle Creek cih teng ahi hi. Lina, Zogam Lalpu sunna kinei. March kha ni 2, 2020, nitak nai 6 in Dr. Sian Za Lal, Zogam Lalpu, President Central Zomus hong nusiatna hangin Zogam Artist Association le Global Zomi Idol contestant teng tawh zahtakna piakna le sunna hun nei uh hi. Zogam lalpu hong nusiatna hangin mun tuamtuam panin zong dahna le phawkna laikhak tampi kibawl hi. Zogam lalpu pen Ebenezer Volume 1 pan Volume 12 ciang dong late a phuak hi a, gospel la le gamngaih la banah nu le pa itna la tampi a phuak khat ahih manin ZNTV tungtawn in phawkna le dahna thu i pulak hi. Ngana Mu Aung Yin vai siang dekdek ta. Lasiam Aung Yin tapa actor Mu Aung Yin pen a lawm ngaih lui khat ahi Khin Myat Nu in zuau thu gen cih mawhmatna case 417 tawh February 28 zingsang nai 9 in Yankin thukhen zum ah a giat veina thusitna kinei hi. Hih thu kineihna tawh kisai-in Lasiam Aung Yin pen kihel lo ahih manin mawhmatna panin ka hemkhia hi ci-in thukhen mangpi Tun Nai Win in mediate tungah genkhia hi. Actor Mu Aung Yin pen a beisa hunin khamtheih zatna tawh thongkia hi a, hong suahtak ciangin a lawm ngaihnu Khin Myat Nu tawh amau gel kikal kitelkhialhna hangin thu kinei uh ahi hi. Gukna Academy Awards piak hun kisot. Kawlgam bup ah kumsim a kingaklah mahmah Myanmar Motion Picture Academy Awards piak pawi pen coronavirus hangin April kha Kawl tuibuah pawi khit lamah kikhin phot in khuahun hong hoih nai kei leh a hun zui-in kisot to lai ding hi ci-in Myanmar Motion Picture Organization Chairman a sem laitak ahi Director Ni Ni Tun Lwin in tangko khia hi. Sagihna, concert bawl ding a hun sot. Canadian French minam alternative rock lasak siam Avril in Shanghai, Philippines, Tokyo, Hong Kong le Taiwan cih tengah concert bawl ding a gelsa hi-in coronavirus launa hangin a hun sot to kik hi. Mariah Carey in zong Hawaii ah a bawl ding concert coronavirus hang mahin khin to kik phot hi. Giatna, Zomi rocker nihte kimukhawm. Zogam Khampat khuapi a kibawl Zomi Nam Ni ah lasa dinga a sap uh Zomi rock lasak siam Rosang Liana, Lang El, Zo Rock le Thawn Khamte kimu in maan kilakhawm uh hi. Rosang Liana pen Mizoram khuakawn ah suak in Kawlgam thuk lai Khampat cihte ah om ngei a, Myaungmya SDA sangkahna pan music lam ukin Zola le Mizo la khui tampi a bawl khin khat hi. A lasakte lakah Zoram Ngaih La cih la pen Zosuante lakah a kideih mahmah la khat ahi hi. Pu Thang Bawi lukhunelka in ngah thak lungdampihna. ZNTV ah editor khat ahi Pu Pu Thang in February 22 ni-in MA in Organizational Leadership, MAOL lukhunelkai hong ngah ahih manin ZNTV panin lungdampihna kong pulak uh hi. Hih MAOL course pen kum 3 sung vilvel kisin hi a, Colorado State Denver khuapi bulphuh Development Associate International, DAI te hon ahi hi. DAI in gam 80 val ah hih MAOL course hong uh hi. Kawlgam ah Myanmar Evangelical Graduate School of Theology, MEGST tawh kikop in a honkhop uh ahi hi. Tulaitak Lai Siangtho sangte kipawlna lakah leitungah a golpen ahi Asia Theological Association, ATA ten Kawlgam ah sang nih bek ciaptehna accreditation pia uh a, MEGST zong tua nih lakah khat ahi hi. Tutung Kawlgam pan MAOL lukhunelkai ngah mi 15 pha hi. Tua lakah Zomi li kihel uh in UK le Hong Kong panin zong mi khat tuak kihel hi. Pu Pau Khan Thang hong nusiat dahpihna. Zomi sungah galkap ulian minthang mahmah khat ahi Muizawl khuami Hatlang beh Lieutenant Colonel Pu Pau Khan Thang in February 26 ni nitak nai 7 in Yangon khuapi ah om Shwegondaing zato panin hong nusia ta hi. Amah pen 1926 kum August kha 20 ni-in a suak hi a, tanu li le tapa khat nei hi. Kawlgam Prime Minister lui Khin Nyunt tanu mo in nei hi. Amah pen Colonel Khen Za Mung naupa zong ahi hi. Amah hong nusiatna hangin a dahkap a lungleng khuangai a innkuanpih tanau meltheih khempeuh i biak Pasian in hehnepna bucing hong piaksak nading ZNTV pan thu kingen hi. Mopawi lungdampihna. Zogam Tuithang khuami Khalkha khuapi a teng Pa Vei Suan Pau le Nu Niang Zam Mangte tapa uh pen Tang Dr. Nung Mun Thawn le Tamu khuapi a teng Pa Zang Khua Len le Nu Nuam Tete tanu Lia Doctor Lam MC te Pasian gawmna, amau ki-itna le nu le pate deihsakna tawh a beisa February 22, 2020 ni-in Khalkha khuapi a om Zomi pawlpi khat ahi Cimnuai Christian Fellowship biakinn ah Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Reverend Ngem Khawm Niang mihngem makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupitakin nei khin cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Nupa thakte amau kisapna om bangin Topan a thupha namcin hong piaksak tohtoh nading ZNTV in thu kingetpih hi. Tunitak ZNTV pan thuthak tangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong en a tha hong pia ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Cing Sian Dim Cingcing hi.